Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 14 tarík March 2020, cónibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Mongdor 5 nombor kuatarot gór furaddi begór óiye dé ítarare wafes zaga dibo hoi noder Moge inkar gorónor zoriya. Ananda Sendra Chandraguptor fattoror lekáwala fattor camil óiye duniyair mirasot. Asimbit oin dóijje Kutufalong Block D5 ot. Bormar insani hókor halotore hañsa hañsa seiye hísafe duniyair muúntu ainné dé Miss Yankee lilla dua gorér begór kemot. Duniyair maincóre dukkót félaiye dé Covid-19 vairasor dabai óiye toiyar. Hóboror tofsil. Mongdor 5 nombor kuatarot furat de félaiye dé gór ókkolor girós ókkolore wafes zaga dórai dibálla cóoror hókumotor dháiye intizam goilleyó Mog ókkole inkar gorónor zoriya osol mula zaga wafes nofar buli Rohingya Today leikké. 2017 Ogostor 25 tarikor wakiya baade militari tima sói ókkole dé dórmor ektorfa fosón ókkole miliyéne Budidong, Mongdo, Reteidongor Rohingya fara ókkol furat don, sasaman lutmat gorón, nahókot Rohingya ókkolore mari felon, dóri bon gorí rakkón, endilla nainsafi ókkol goijjé. Endilla tobá goijjé dé ere Mongdo 5 nombor Noiyafarar Rohingyar gór ókkol 400 hañsa hañsi furat di félaiye. 3 nombor kuatar Mrou Rohingya mohólla dé 4 nombor kuatar Kolombo mohóllayó furat diyé dé ere camil asé. 5 nombor kuatarottí bicí hom poribar ókkol Bangladec zai sahara loiyé, baki 330 tinnó poribar fara loi ata hañsé asé dé fara ókkolot zai guzara gorér. Ziínoré ítarar biça ítarare wafes dibo buli hoi fuijjé dé zaga íinoré dui mottalóti maifé inti ek dhok rastar uttor dhagot 330 tinnó poribar íinoré zaga dóra dibo hoi intizam gorí baki ek dhogot Mogfara boá goráibar intizam goijjé. Rastar uttor dhagot lamba 60 fit, fataijja 40 fit biça, 321 biça nelaiyé, baki 12wa biça 5 nombor kuataror fosim farar uttoror bilot zaga dóra dibo buli cóoror zimmadar U Myi Chainge hoiyé buli faijja ókkole Rohingya Today r riportot hoiyé buli hoi leikké. Fattorgilla Caittong foñrar mazé samali raikké dé agor zobanar Chandragupt fattoror lekár fattor ókkol Dóin Koriyar Gwangju cóorot duniyair mirasor babote Asia Pacific Committee boirókot elakat táka UNESCO mazé duniyair miras sabut hísafe nam camil goijjé. Fattorgilla samali raikké dé Chandragupt lekár fattor iín AD 5 Siddhi, 8 Siddhi, 10 Siddhi edde 11 Siddhi Arakanor badcá ókkolor babote Takta hodé Sanskrit zuban loi fottí zomanat fattorot lekí raikké. Leká iínor zuban iín muthé Rohingya edde Borgua ókkole cótkara 80 lóti buzí fare. Rohingya edde Borgua ókkol Arakanot Musolman fólibar age lóti zuban íba estemal goijjé, yar baade hókumot ókkole oinno fonná ókkol estemal goijjé. Fattoror leká fattorot táki giyé goi dé buli Amerikattí Arakanor tarikor babote mahér tojrubakar hasti Ko Htay Lwin Oo ye hoiyé. Geilla hailla gesor dabbattí ges goli randá bara gorédde ere oin dóijje dé wakiya ekkán Kutufalong D5 blokot óiye. Oin dóri hom az hom 15 wán guzarahána furi giyé goi. Hozon zohómi óiye, hozon zohómi óiye dé yián hóbor no aiyé. Oinore oin nifade gari ai nifai faijjé buli hoiyé. Pece hédmot. আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ওবারাকাতুহু। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সুবিধা দেওয়ার জন্য। Añí aiyóre foñsí giyí dé ehón Kutupalong D5 kemor more. Kutupalong D5 kemor more binna 11 baze así more oin dóriyóre 15 wán foijjonto gór ókkol luksanot fori giyé goi. Toi baade hodún hodún Rohingya ókkol injuri ói giyé goi. Zetará injuri ói giyé goi, ítarare medical and Kutupalong kemfor medical more bórti goijjé. Ar ze fóte adá gonthá baade faní, nifade faní gari ókkol aiyóre onekkol nifai félaiye. Alhamdulillah, honó uggwá Rohingya kom no boré. Zete ze oin dóijje dé kiyólla buli hoilé Rohingya kemfor more Rohingya refugee ókkolor zin ges ókkol asé, ges ókkol así modde mera asé de mera hóñc óiyóre así mo oin dóriyóre Rohingya gór ókkol furi giyé goi. Bormar hás gorí Arkanor insáni hókor halotoré buk fit forók nogorí háñsa háñsa boyan gorí Rohingyalla insáfor tolobgar asé dé Mis Yanghee Lee re Bangladec begór kempottí Rohingya ókkole duar mazé cámil goijjé. Ar Mis Yanghee Lee zagar zimma ada goríbo dé íbayó nizor zimmare formandarir sáte ada goríbar ummid gorér. Pece hédmot. Warahmatullahi wabarakatuh. Bangladec sorkarke osónkho dónnobad Rohingyake manobik saájjo sójogita dewar zonno. 30 Arkan kempottú Rohingya refuji ókkole Mis Yanghee Lee ze uggwá maiyafua, Korean maiyafua, híba ze UN or torfóttu special UN or reporter accíl, maiyafua híbar ze Rohingya koumor maiyafuain ókkolottu Rohingya koumoré hoilla gorí goijjé dé genocide UN or fact finding mission ot óite tamam duniyar modé goijjé dé Rohingya genocide iyan declare goráibolla mehénnot goijjíl dé uggwá maiyafua. Ehón maiyafua híbar zahar modé ehón ar zon uçédde ei UN or torfóttu reporter iyanor modé kempottú Rohingya refuji ókkole ki hoitó sádde Rohingya refuji ókkolor mukóttu loiyó. Incállah, Mis Yanghee Lee, Mis Yanghee Lee hoóde íba añárálla bicí Rohingya ókkolla hókor abas diyé, añáráre bicí sujubida gorí, decót Mis Yanghee Lee re góilto no diyé híyanolla. Toóu Rohingyarlla íba hókor abas diyé, añárálla bicí bicí ham goijjé. Yanghee Lee hoóde íba bicí hókdar maiyafua accíl, añára mozlumoré bisargán loibálla buli duniyaré zanaiyé. Ehón uggwá zibá uçér híbayó añárar bisargán hók, bisargánoré duniyaré, duniyattú loi dibo buli añára bicí acá gorí. Bangladecor cúkuriya adai ful gorí forai no faijjum. Toi ar uggwá Mis Yanghee Lee r zagar mazé ze ar uggwá manúic aiyér, íba añárar hókor abasolla tulibo buli añára incállah íbar uore acá gorí. Rohingya refuji ókkol hobolla saádde ze uggwá Korean maiyafua zibár nam Mis Yanghee Lee, íba uggwá UN or uggwá reporter hísabe reporter zimma ada goríbolla saádde, ar modé Borma hókumot íbaré reporter zimma ada goríbolla buli Bormar mor góilto no dé, lekin íba esa íba fé reporter zimma ada gorí giyé, íba za amra ehón ar zon ziyaiyer, íba esa íba fé reporter zimma ada gorí ore añáráre esa insáfolla buli ore mehénnot gorí zaibo dé añára bicí acá ummid ókkol rakí. Ar kempottú Rohingya ókkol hoódde. Wabarakatuhu. Mis Yanghee Lee dase añárálla bicí dase Rohingyalla babote bicí abas diyé. Azi zitok, azi zitok, kintu añárar bisargán gorí dibo añára acá gorí, Gambiyar añárálla sáñt dibo acá gorí. Añárar bisargán ehón ICC tók, ICC court tók, ze honó maincé añárar bisargán zoldittú zoldi bisargán gorá diya zouk, zoldittú zoldi. Añára beca beci de asé, ehón onuród gorí. Goromottú bicí gorom. Ehón gorom mazé manúic de asé dukkór hálotor mazé. Manúic ehón bordac gorí no farer. Ehón añárálla zibá niki añárar torfóttu uggwá ukil Abu Bakar Tammagu duñrer, yíanoré bicí dónnobad dilam, cúkuriya goillám. Tóile yá ki duñrer, sármottú duñri buli acá borosa gorír. Tóile añárattú ehón kempor mazé goromor thaim aigiyé, añárattú háite loi táite bicí tokolif ói giyé goi. Tóile ehón hosora bosora bicí ocántit fori giyé goi, añára hosora bosora bicí sóijjo gorí no farir goi. Onorattú yían ekká mani añára onorá zeddúr fari eddúr kucíc gorí añárálla ekkána meherbani gorí kes, gorí kes. Abu Bakar Tambadure YS Islamic Corporation or torfóttu ze Rohingya koumor murubbi ana bana diyóre ze Rohingya koumor insáf yián lora de duibar foijjonto Bormare ICJ International Justice Court or mazé tulir, ICJ International Justice Court ze Bormare 4 macolla thaim de, 4 macor bútore aró zete híbayó ICC International Criminal Court or uggwá óiyar zibár nam óilde Fatou Bensouda, íbar loi dola óiye de yián more bicí cúkuriya adai gorí, zete ICC tuwak, ICJ tuwak, UN Security Council or matá hát óiye de ICC. Yián la buli ICC hoó yián óiye, er zetará zulum goijjé tará todonto gorí óre, tará se insáf loi óre, tará woton wafes foóñsai di fare de yián. Ótto e zete íbar loi dola óiye, ze honó thaimote Rohingya koumore woton wafes gorí fela buli óre, bicí mehénnot ókkol gorér de Abu Bakar Tambadure ar YSA International Community ye Rohingya koumor activist ókkole yián la buli tará beggúnolla dua gorér. Kempottú Rohingya refugee ókkole, zete sámottú aái zagói de goromor mousom, goromor mousom de añáttu bicí tokolif ókkol. Zete hodún hodún Rohingya koum ókkole foriskar, foriskar tákibolla hoó de, yiánor modé ze NGO ókkol asé, NGO ókkole ehón kemor modé zete zin drain ókkol asé, hínor modé bicí dorbarila hosra ókkol ói zargói, hínor modé urgent hosra ókkol sáf goríbolla Rohingya koum zene biyaramottu basi táke. Yián la buli óre kempottú Rohingya Wuhan-or dabai ar sainsor elómdar ókkole Covid-19 or elacor dabaire cúru gorí estemal goríbo buli kanuni elan goijjé. Korona vairas faraiyé de 761 zonoré basi Wuhan-or hás daktorhána ókkolot tojuruba goríbo buli hoiyé. Remdesivir dabai íba Amerikar dabai kompani Gilead e toiyar goijjé, ze kompani óiye WHO loi mili HIV, hepatitis B virus, C virus, SARS, MERS, Ebola dabai ókkol toiyar goijjé. Ehón dabai nelaiyé de íbar ummid gorá zar buli Sinar dabai dayor rehbar ókkole zaher goijjé. Arkan News ore tawajjo di diyan diyode yíanolla cúkuriya.